Vanzeli di Zuan. In principi al ere il Verbo, e il Verbo al ere dapruf di Diu, e Diu al ere il Verbo. Lui al ere in principi dapruf di Diu. Dut al è stât fat midiant di lui, e cence di lui nol è stât fat propit nuie di ce che al è stât fat. In lui a ere le vite, e le vite a ere le lûs dai oms. E le lûs a fâs lûs tal scûr, ma il scûr nol è rivât a cjapâle. Al fo un om mandât di Diu, il so non al ere Zuan. Lui al vignì come testimoni, par fâi di testimoni a le lûs, par che ducj a crodessin midiant di lui. Nol ere lui la lûs, ma par fâi di testimoni a le lûs. Al ere le lûs vere, che i fâs lûs a ogni om, chê che vignive tal mont. Al ere tal mont, e il mont al è stât fat midiant di lui, e il mont no lu à ricognossût. Al è vignût in cjase sô, e i siei no lu àn acetât. Però, a di chei che lu àn acetât, ur à dât il podê di deventâ fîs di Diu. A di chei che a crodin tal so non, che no par vie di sanc, ni par volontât di cjar, ni par volontât di om, ma di Diu a son stâts gjenerâts. E il Verbo si à fat cjar, e al è vignût a stâ framieç di nô, e nô o vin viodude la sô glorie, glorie come dal Fi unic dal Pari, plen di gracie e di veretât. Zuan al fâs di testimoni par lui e al proclame: Chel chi al ere chel che o disevi, chel che al ven dopo di me, al è passât denant di me, parcè che al ere prin di me. Di fat, la sô plenece ducj nô o vin cjapât e gracie sore gracie. Parcè che la leç i è stade dade midiant di Mosè, e la gracie e la veretât a son deventadis realtâts midiant di Jesù Crist. Diu nissun no lu à mai viodût. L'unigenit Diu, che al è tal grim dal Pari, propit lui nus al à pandût.